Kiri engai aje phagi tamse engya to nukum khungsani bohok subuna bagi tamse ma khalai to satono saton hunyawo wapno wapti hunyawo nukuni borong no bohok subuna bagi tam samse ma khalai to mote hena kaisa mangpili kasai phage social media wa tabu telemura hati wo khoroksa nukuting khalai tako khoroksa lengi thamani mangpili bo lengi thamani pore bini gana gi tongai rokbono CPR roi sijamani baksa borok khaiba kisip sui bono lehai romani social media wo omangpili kase phatino bitu viral ngi thangkha tai kokte kasoi phekya ogni bagai satungna satung hinyawo watungya watu hinyawo saumung tangai ma thangjawo amte hene mangpili kase phekya nugi makhana norok o video ni screen video ni mangpili wo tai rodeng rok o video ni full video nani uchung khakai norok ani second channel KOKBOROK TV channel no namano ara ang full video upload khai rogono.